أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгерейик. Кюнюбюзню джангы зат бла башлайыкъ бюгюннгю кюнюбюзню да. Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы, салауаты да анга болсун, айтханды: «المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده». Муслиман адам кимни тилинден эмда къолундан къалгъан муслиманла къоркъуусузлукъда туралла, дегенди. «والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه». Мухаджир да, хиджра этген адам да, дейди, ол Аллах харам этген затны къойгъан адам, дейди. Эмда башха риуаятында келеди, къошакъ бу хадисге: «والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم». Муъмин адам къайсыдан, дейди, башха адамла мюлклерине да, къанларына да къоркъуусузлукъда туралла, дейди. Эмда Байхакъиде келеди: «والمجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله». Муджахид да, Аллахны джолунда къазауат этиб къойгъаннга айтабыз да муджахид деб. Муджахид да, ким кеси кеси бла къазауат эте эсе, кесини нафсы бла къазауат эте эсе, Аллахха бойсунур ючюн деб. Аллахха бойсунур ючюн деб, Аллахны буйругъун тындырыр ючюн деб, дейди. А бу хадисинде Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, бизге ачыкълайды муслиман адам ким болгъанын, муъмин адам ким болгъанын, мухаджир ким болгъанын, эмда муджахид ким болгъанын. Аланы бир магъаналарын ачыкълайды. Муслиман адам толу муслиман боллукъ тюлдю башха адамла аны аманлыгъындан сакъланнгынчы. Тилинден чыкъсын ол аманлыкъ, къолундан чыкъсын аманлыкъ, башха тюрлю аманлыкъ джетдиргенинден сакъланнгынчы, къоркъуусузлукъда болгъунчу. Эмда мухаджир, керти мухаджирни излесегиз, ол Аллах харам этген затны къойгъан адам, дейди. Ол керти мухаджир боллукъду, дейди. Муъмин кимди деб сорсагъыз, дейди, ол кимден, дейди, миллет къоркъмайды. Ол мени малыма тиерикди, мюлкюме тиерикди, неда къанымы тёгерикди деб къоркъмагъан. Ол адамды муъмин, дейди. Муджахид да, джихад этиб айланнган адам да, эм биринчи кеси кеси бла къазауат этген. Кеси кесин Аллахха бойсундурургъа деб кюрешген адам деб, Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, ачыкълайды бизге ол затланы. Ол себебден эмда башха хадисинде Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, айтханды: «لا إيمان لمن لا أمانة له». Джокъду иманы аманатны тутмагъан адам, дейди. Былайда биринчи хадисибизде къалай деди? Муъмин адам, дейди да, то есть иманлы адам, муъмин адам, кимни заранындан мюлкюне да, къанына да адам сакълана эсе, дейди. Башха хадисинде айтады: иманы джокъду аманаты болмагъан адамны, дейди. Бу хадисле бла биз ангылайбыз, муслиман адам кертиси бла да къалай болургъа керекди. Хо, намазы болургъа керекди, оразасы болургъа керекди, башха заты болургъа керекди. Мен аланы барысын да этмегенлей, къуру ма бу сыфатларым барды юсюмде десе, ол муслиман да, муъмин да болалмайды. Бу сыфатла оразадан сора, намаздан сора, къайдам, зекятдан сора, андан сора болургъа керекли сыфатладыла адамны юсюнде. Оразасыз, намазсыз, къайдам, ол динибизни ара багъанасыдыла. Ол затланы бир джанына салыб, мен кишиге аманлыкъ этмейме да, мен муслиманма, мен муъминме деб турургъа да джарарыкъ тюлдю. Алай а оразасын да тутуб, намазын да къылыб, къайдам, шагъатлыгъын да айтыб, башха керекли борчларын да этиб, аны бла бирге адамгъа заран джетдирирге джарарыкъ тюлдю. Не тили бла, не аузу бла, не къолу бла, не мюлкюне тиерге джарарыкъ тюлдю, не къанына тиерге джарарыкъ тюлдю. Ол сагъатда керти муслиман боллукъду, толу муслиман боллукъду. Ол сагъатда керти муъмин боллукъду, толу муъмин боллукъду. Аллах бизге ол насыпны берсин. Толу муслиман болуп, толу муъминледен болургъа.